тема хакас литературазында чонның тиксі ибіркізіне кӧрізі кӧзіділгені. Ол минің грант темазы полған 16-17 чылда. Орыс тілінең тізе «Национальный образ мира в хакасской литературе» теен. Андағ сурығ пістің турыбысхан ноға, я. Піс хаҷан учебниктер итчетсе, мындағ сурығ турыпча пістің. Пу соцреализм тузындағы литература хоос тоғыстарын пірезі тіпчелер айдоны хыйа идібізерге кирек учебниктернің, я, Кобяковтың. Анда тіпчелер соцреализм, я, и паза пасха даа тоғыстардаңар. Анаң пістің, минің пӧгін полыбысхан, я, кӧрерге. Хайдағ ол хоос тоғыстарда паалығлығ сарилары пар. Паалығлығ теен ол ценностный теен нимелер, ну, аксиологический теен. Хоос литература прай пілдістіг, я. Ол тиктең не пӱткен искусство нимес. Хоос литературада чонның прай сағызы, хоос сағызы, чӱзер, муңар чыл пӱткен. Ну, художественное мышление, чон не тіпче, алынҷа писательнің не нимес. Полған на писатель позының чонының чардығы полча. Ол сағынча ідӧк, хайди ӧӧнінде, хайди пӱткен чонның хоос сағызы. Муңар чыл, я, чӱзер чыллар пӱткеннің, я. Аннаңар пар андағ учёный пістің Георгий Гачев, я, ол тіпче, полған на чон пу чирні пос оңдайлы кӧрче. Прай чир тиксі илбек чир, ол пір, я. Че полған на чон аны пос алынҷа кӧрче. Орыс тілінең тізе тіпчелер: мир един, но каждый народ этот мир видит по-своему. И хоос литературазында ол аны ідӧк кӧзітче. Позының чоны хайди оңарча, хайди ол аны позының сӧзіне кир салған. Паза аның сағызында, кӧзімге алза, пу пространстводағы аймах пасха омалар пӱт парғаннар, я. Паза ноға олар андағлар, я. Паза ноға пространствоның аймах пасха, тіпче, тоғасчатхан, ну, объекттері, тіпче, чонның культуразында таныхтал парчалар, а хайзы даа таныхталбинчалар, я. Марина Леонидовна, мағаа презентацияны полыс пирзер, чахсы поларҷых чылдырып одырарға, я. Вот. Аннаңар минің темам адалча, вот, национальный образ мира теенде, чон тиксі телекейні хайди паалапчатханын мин анда пас салғам, ибіркізіне кӧрізі кӧзіділгені, я, хакас тілінең. Анда пістің литератураны кӧрзе, кӧзімге алза, ноға учебниктернең Василий Андреевич Кобяковты чарабас хыйа идерге. Пілдістіг, анда ӧӧнінде тееннер, соцреализм тузында идеология саринаң кӧрзе, анда пілдістіг. Иргі чуртас ирт парды, наа чуртас совет ӱлгӱзі килчеткенде, айдо ол ағастың омазында кӧзіділче, я, паза анда прай Василий Андреевич Кобяков кӧзіт салған, хайди чонның культуразында танығлығ, омалығ тіпче, мындағ танығлар кӧзіділ парғаннар. Кӧзімге алза, хайди ол пір пычонаң парыбысча, пасха пайзары парыбысча, я, и чолҷа парчатхан, я, чуртас алысчатхан. Андағ трактовка полған, идіп піс аны. Че сынында кӧрзе, Василий Андреевич Кобяков позының чооғында ол чахсы кӧзіт салған. Хакас чонның пу ибіркі чир, чайаан хайди ол паалапча, хайди кӧрче, ол ағастың омазынаң ол чонның кибірліг чуртазын прай чахсы кӧзіт салған. Анаң піс киле-киле кӧрчебіс, я, андағ ох омаларны, танығларны кӧрчебіс, культурада танығлығ омаларны кӧрчебіс Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы. Иң не пастағы роман, я, килкім тоғыс, я. Аннаңар мин ол романны тіпчем хакас чонның чуртазының энциклопедиязы. Анда прай ниме пар. Чонның кӱннең кӱнге чуртапчатханы, чонның сағынчатхан оңдайы. Хайди аның чиизі, прай кибірлері, хайди олар аалҷыны удурлапча, хайди, хайдағ кип-азахтар тікчелер, я, хайдағ мындағ идінҷектер хайдағ пар оларның, я. Паза ӧӧнінде анда хакас чонның пу пространствоға чазыны паалапчатханын уғаа чахсы кӧрче. Кӧзімге алза, Василий Андреевич Кобяковтың ідӧк чазы, ах чазы оңнағ пар, я. Ах чазы, нимедір ол ах чазы? Мин сағынчам, ноға пістің тахпахчылар ам даа сарнапчалар: ах чазы, ах чазы, кӧк чазы, ах тасхыллар, кӧк тасхыллар, паза илбек суғлардаңар. Ағыр Ӱс, Игір Ӱс, Ағыр Асхыс или Игір Ис суғдаңар, я. Ол мындағ формулалар, клишелер пол парған тирге чарир, я. Пӱӱнгі дее кӱнде, 21 чӱзінҷі чылы парчатханда, ам даа чон анзына тӧстенче. Фольклор паза чонның хоос сағызы чӱзер чыл пӱт, аны хайраллап халған. И паза піске, піс 20-гі чӱс чылда тӧреен кізілерге читіре ағылғаннар, я. Аннаңар пістің дее сағызыбысха сип парған. Тиктең нимес чон сарнапча ах тасхылдаңар, паза ах чазы, кӧк чазыдаңар, паза ағыр, игір суғлардаңар. Ол сыннаң даа пістің чон пу позы хас хаҷаннаң чуртаан пространствоны хайди паалапчатханын, анзын кӧзітче, я. Паза анаң андар чарир ба? Мин чоохтирға сағынчам, нимедір ол, чонның тиксі ибіркізіне кӧрізі литературада кӧзіділген, я. Ну, орыс тілінең тізе, специфика отражения национального образа мира в литературе, художественной литературе тиді, я. Ол хоос литературада писатель чонның кибірліг оңдағларының алғым тузаланған. Кибірліг оңдағларының, мин аны тіпчем, ол прай, піди чоохтаза, культура нимедір ол, я. Культураға кірче прай чон позы пӱдірген ниме. Сағызының, холының пӱдіргені, кип-азағы, чазанҷыхтары, че ідӧк культураның чардығы полча аның кибірліг сағызы. Сағынчатхан оңдайы. Аннаңар Георгий Гашев тіпче, пір чон пасхазына тӧӧй нимес сағынчатхан оңдайынаң. Паза ол алынҷа полталар кизектерінде, мотивтерде, кӧзідімге алза, хоос литературада, я, полталарда, полта сюжеттең ол, я. Паза хоос омаларда таныхталча. Чонның тиксі ибіркізіне кӧрізі уламох чахсы тус паза пространство омаларын хоостаанында кӧрче. Анзы ідӧк хоос литературада уғаа чахсы кӧріл парча. Кӧзідімге алза, сала алнынзар кір, я, чӱгӱр, минің чоохтирым килче, пістің хоос литератураны кӧрзе, ӧӧнінде хакас писательлернің, че пурнада фольклорны, алыптығ нымахты алза, пістің пространство тустаң тиңнестірзе, ол пастағы орында турча. Лариса Викторовна, согласитесь, что время вторично по отношению к пространству в нашей культуре? Можно со мной не по-русски говорить. Сизінчезер, я? Аха. Конечно. Аннаңар хоос литература киречілепче хакас чонның кибірліг хоос сағызында пространство омазы, тус омазынаң тиңнестірзе, пастағы орында турча. Аннаңар Николай Георгиевич Доможаковтың, Василий Андреевич Кобяковтың тоғыстарында кӧрзе, тіпчебіс піди, прозаны алчабыс пӱӱнгі кӱнде, я, пістің чоох прозадаңар парча. Чазыны кӧзітсе, анда чазыны кибелеп кӧзіткені, воспевание, поэтизация тіп орыс тілінең, сірерге пілдістіг ол, піс аны тіпчебіс кибелеп. Кибеліг хакаснаң ол поэзия теені, кибеліг, я. Кибелісчі поэт, я. Аннаңар кӧзідімге алза, вот пу «Хызыл чазы» книганы алып алзар, хынға хығырарыңар килзе, я. Айдоны кӧрерзер, пір страница чарым алзабыс, я, ах чазы 10-15 хати кӧзіділче. Кӧзідімге алза, чоох парча иртен часхыдаңар. Хаҷан Айдо чабал кибіҷектіг, мындағ ӧкіс оолағас, иртен азыранмин хойлар соонҷа чӧрчеткен хоосталча. Че Василий Андреевич Кобяков ол хоос оманы кӧзіт, чазыны уғаа иптіг хоостапча. А ноға ол чазыны хоостапча? А ол прай фольклорда. Василий Андреевич Кобяков ол ідӧк хайҷылар, нымахчылар улуғларының аразында ӧскен кізі, аның сағызына сип парған. А кем андағ писатель? Писатель ол хайҷылар ох чіли чонның сағызын пӱдірчеткен кізілер. Аннаңар Василий Андреевич Кобяков анда, пірезі кӧзідімге алза, пас салча, пір-ікі хати чазыда чӧрче оолағас, я. Че Василий Андреевич Кобяков пір страница чарымға 12 таң 13 хати, мин анда санаам, ах чазы тіп пасча. Март, часхы ам на пасталча, хайдағ ах чазы. Хар тізең хар нимес, харлар анда мындағ оймах соғыннарда ла халғаннаңар чоох парча, я. Ах чазы, хакас тілінде ах чазы паза тиңнелче хуруғ чазыдаң, пірдее ниме чох чазыдаң тиңнелче. Паза ах чазы, хаҷан парча поэтизация тіпчебіс, кибелеені ах чазының, ол кӧзідімге алза, ах чазы, кӧк чазы, ноға тахпахта парча. Пілдістіг, ах паза тигір кӧк ӧңніг чахайахтар мындағлар сала, ах арах кӧрчелер, ах чазы и кӧк чазы, пілдістіг, кӧк чахайахтар чазы теені, я. Аннаңар ах чазы паза кӧк чазы теен ол олаңай ла ах, кӧк ол эпитет нимес, я, мин сағынчам, ол мындағ чон позының чирін, позының пространствозын хас хаҷаннаң чуртап, иди таныхтапча. Соонаң мин хаҷан прозаны, аймах пасха писательлерді, Каркей Нербышевті, Митхас Тураны кӧрібіскен соонда, соонаң Моисей Романович Баиновтың поэмазын паза кибелістең пазылған романын кӧргенде, кӧрче, ах чазы ол олаңай ла пространствода нимес, че ол чонның культуразында эпоха теені, килкім илбек тус. Моисей Романович Баинов пістің ағаа киртінмеске андағ оңдайыбыс чоғыл, я. Моисей Романович Баинов тіпче, хаҷан пістің хакас чонның кибірліг чуртазы тоозыл парғанда, ол аның пір мындағ уғаа илбек поэмазы «Чазыдаңар сағыстар». Тиктең нимес, «Чазыдаңар сағыстар». И ол анда пасча хакас чонның кибірліг чуртазы тоозыл парған тусты, ол тиңнестірче Хакасияны паза Ағбан суғны, Ким суғны Миссисипинең тиңнестірче, параллель апарча. Тіпче, килгеннер ах караптар, пасха чон тілі истілібіскен, пасха аттарның тігірті истілібіскен. Ол ниме теені? Пілдістіг, я, кибірліг чуртастаң алыс парған, вторжение, пасха культураның кибірліг культураға кір парғанын. Уғаа чахсы мындағ, мин сағынчам, ол пірдее нимені, хайди пістің, кӧзітпинче, хайди орыстарны кӧзідімге алза, пу чирзер килгеннеңер, я. Ол андағ параллель апарча, кӧзідімге алза, тӧӧй полғаннаңар, я. Паза тіпче, ах чазы тузы тоозыл парды ба? Эпоха. Пілдістіг, я. Чонның культуразы, хаҷан алыптығ нымахтар пӱткеннер. Чонның сағызы, прай сағызының оңдайлары пу чирде пӱткенінеңер, ол аны чоохтапча, ах чазы тузы тоозыл парды ба? И сыннаң даа, хаҷан прай писательлер анзын чахсы кӧзітчелер. Хаҷан чонның кибірліг чуртазы пу чазыда иртчеткенін иди таныхтапча, я. Анаң андар. Полған на чонның культуразының танығлығ сарилары наука чапсых паза кирек полча. Пілдістіг, я, тиктең нимес, пӱӱнгі кӱнде наукада, кӧзідімге алза, орыс литературазында даа пу национальный образ мира теені, чонның ибіркі тилекейіне кӧрізі, уғаа ӧткін істезілче, че пістің, чоохтирбыс, Россияның аймах пасха регионнарында ол темаға кӧп айланчалар, я. Паза писательлернің чайаачызында хайди чонның тиксі кӧрізі кӧзіділчеткенін илееде учёныйлар пӱӱнгі кӱнде, докторский диссертациялар пар, анзына чарыдылған, я. Хоос литература тоғыстарына чонның ибіркізінзер хайчатханы, пу сах пирілген чуртасты, мин сағынчам, піди, ну, данность теені, я, чуртас, андағ ибіркі чир-чайаанны, тиксі чир ӱстӱн хайди кӧрчеткенін табарға чарир. Мында кӱннең кӱнге иртчеткен чуртас, чонның психологиязы, ӧӧркі чайааннарға киртінізі, тиксі сағызы, сағынчатхан оңдайы, тиксі сағызы, я. Чуртасты паалааны, пос пілінізі хайди даа таныхталчалар. Анзы тӧреміл тоғасчатхан хоос омалар, ӧнетін танығлар пастыра пілдірчелер. Тӧреміл тоғасчатхан хоос омалар теені, кӧзідімге алза, минің хайдағ оңдайы, литературада кӧрчем, кӧзідімге алза, Кобяков нинҷе хати позының чооғында ах чазы, кӧк чазы паза чазы сӧснең тузаланча, ноғаларнаң тузаланча. Я, кӧзідімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың чазыны хоостааны, чонның кибірліг чуртазын кӧзіткені, анда уғаа мындағ танығлығ киректер полча, я, чазыда. Аннаңар тӧреміл тоғасчатхан хоос омалар теені, илееде писательлернің, кӧзідімге алза, тиңнестірзе, я. Чонның мындағ, пу, пока амды чоохтапчам, пу пространствонаңар, я, ах чазы, кӧк чазы, тасхыллардаңар, суғлардаңар, я. Алыптығ нымахтарны алза, ол пространствоны пістің чон хайди кӧрчеткені, я, прай пу тилекейні хайди паалапчатхан алыптығ нымахтарны прай сірер прайзы пілчезер, я, искезер, я. Анзы уғаа чахсы кӧрінче. Кӧзідімге алза, пістің алыптығ нымахтар анзының уғаа чағыннар, ну, пілдістіг, шор чонның, піс пір кизек чонбыс, я. Оларның алыптығ нымахтарында мин кӧргем, я, алтай чонның алыптығ нымахтарында. Чоохтирға кирек, тиктең нимес, алыптығ нымахтарда пістің хайди дее, хайда чуртас пасталча. Илбек тасхылларның тӧзінде, илбек чазыда паза илбек суғның хыринда. Паза чоохтирға кирек, ол омалар, ол пространствоны кӧзітчеткен объекттер, я, пространстводағы хоос литературада хайди дее парчалар. Аннаңар тиктең нимес алыптығ нымахтарда, нымахтарда паза тахпахтарда пӱӱнгі кӱнде анзы чахсы тузаланчалар, я. Кӧзідімге алза, аңмандар чарир бе? Ну, кӧзідімнерді, анаң мин хығыр пирем, я. Іди учёный Георгий Ганчев таныхтаан хоостыра, полған на чон чир-чайаанны пос оңдайли кӧрче, анзын мин чоохтаам, я. Ол аны мындағ танығларнаң таныхтапча. Полған на чонны ол алынча космопсихологос тіп кӧрче. Мында полғаннаң на пірге пӱткен чир-чайааны, как космос теені, я. Психиказы паза сағыс оңдайы, психологос, сағыс оңдайын кӧзітчеткені, я. Полған на писатель чир-чайаанны позының чонының хараанаң кӧрче. Аннаңар мин студенттерге чоохтапчам: сірер сизінерге кирексер. Ноға пістің писательлер хайди дее пасчалар пу ибіркі чир-чайааннаңар, паза пу чирде пістің чон хас-хаҷаннаң чуртааннаңар, хаҷан чазыда сығып алып, піди тур салзаң, я. Чазының хыри пар, пазы кӧрінминчетсе, хайда-да, хайда-да кӧбең кӧс аразында хайда-да тағлар, тасхыллар кӧрінчелер, я. Алыптығ нымахтарда кӧзімге алза, чонның позының чирі, позының пространствозы, вот ол пу чир, хайда парча хырығлар, пу ах тасхылларның пӱткеннің, я. Алыптығ нымахта кӧзімге алза, алып сығып алча. Ол тағзар, ол тағның пеергі саринда позының чирін кӧрче, позының чонын, позының малын, а тағның ол саринда ол кӧрче пасха алыптарның чирлерін, пасха чирлерін, я. Аннаңар алыптығ нымахты алза, уғаа чахсы кӧрінче. Пістің культураны прай мында культураның танығлығ сарилар, пазох пространствоны хайди таныхтапчатхан кӧзімге алза, кӱн сығызы чир, ол пос чирі. Вот пу илбек чазылар, я, кӱн сығызы чирі. А ол тағның архы сарин хайди чон, хайҷылар піске читіріп пиргеннер. Чон пістің паалаҷаң кӱн кірізі чир. Чир чабызы чир. Пістің нимес чирлердеңер чоох парчатханнаңар, я. Аннаңар чон хас-хаҷаннаң анзын піске читірерге сағынған. Хайҷыларның сӧстері хоостыра, я. Пос чирі ол уғаа аарлығ ниме, аны аарлап пілерге кирек. Алыптығ нымахтарны алза, сірер хаҷан даа кӧрбессер анда мындағ кӧні дидактика оңдайынаң хайдағ-да сағысты кізее сырбалдырған. Анда прай ниме мындағ кӧзідімнер хоостыра парчалар, я. Анда хаҷан даа пазылминча, пос чирін хайраллаңар, я, иди полаңар, піди полаңар. Пір алыптың чуртазының чуртас чолы хоостыра кӧзіділче. И чон пілерге кирек, хайди паалирға позының чирін, позының чонын, паза ол чон прай пӱдірген нимені, я. Анзы литературазар хайди дее килче, хоос литературазар. Мин сағынчам, аны пістің писательлер ӱнетін нимес, хайди писатель позының чонының чардығы полчатханда, ол позының хоос тоғыстарында аны хайди дее кӧзідер. На уровне бессознательного теені. Аннаңар мин чон студенттерге: сизініңер, пістің писательлер ноға пасчалар мынзыннаңар, олар хаҷан даа Мексиканаңар, индеецтердеңер паспинчалар, я. Оларның пу культурадаңар, олар пу культураның, пістің культураның чардығы полчатханын кӧзітче, я. Ну, мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде вот алыптығ нымахтарның ӧӧн тузазы хайдағ поларға кирек, я. Пістің чииттерні сағыстарын хайдағ оңдайнаң піске пӱдірерге кирек, олар сизінерге киректер, олар пу культураның чардығы полчатханнарын. Кӧзідімге алза, піс ирткен чыл прай районнарҷа іҷе-пабаларға лекциялар чӧргебіс, мин хакас тілінең ол лекцияларны пӱдір, орыс тілінең, я, чоохтап. Пістің пӱӱнгі кӱнде мындағ кӧмес, ниме, отступление полар, я. Пістің палалар пӱӱнгі кӱнде пу Европадағы мифологияны, пос мифологиязын артых пілчелер. Ол пілдістіг, ниме, я, аймах пасха нымахтар хоостыра, кино, телевидение, интернет пастыра, я. Олар сағынчалар, минің чонымның пір дее ниме чоғыл андағ. Андағ железный человектер, суперменнер, андағ крутой ниме, я. И паза пу песочный человек, хайдағ олар анда пілчелер пу нименің. Анаң мин пістің, в общем, кӧзідім пар. Вот «Терминатор» кино, хайди олғаннар хынчалар, я, прай чардыхтарын наизусть пілчелер. А соонаң, хаҷан ол кино кӧр парғанда, мин чоох, а пістің алыптығ нымахтарны чир алтынаң килген алып хорғымҷыл полып, чир ӱттіре парыбысча. Чир ӱстӱндегі алыпха сыдабин. Пістің мифология нименең пасха пӱӱнгі Американың культуразынаң? Пір дее нименең халбинча. Че пістің киноларыбыс чоғыл, мультфильмнерібіс чоғыл, палалар пілбинчелер аны. Аннаңар піске пістің палаларны хайди даа пістің позыбыстың культурабысха айландырарға кирек, сағыстарын пӱдірерге кирек, сірер пістің культураның чардығызар, Европаның нимес, я. Аннаңар пістің культура ол андағ ох илбек, пасха чоннарнаң осхас полчатхан, я. Аннаңар пістің алыптар анзын, алыптарның омалары хоостыра хайҷылар пӱдір піске артыс салғаннар. Уғаа хайхастығ ниме, 700 чыл чон аны позының сӧзінде ле тутхан, сағызында тутхан, я. Пір дее пічікке паспин. Піс пӱӱнгі кӱнде, мин студенттерге чӧрчем, расписание таңдағ телефонға сурыпчалар, я, олар анда пілдістіг, я, техника андағ, андағ оңдай пирче, пасты андағ-мындағ ниме тутпасха, я. Че хайҷылар, хайдағ олар алыптығ нымахтың мындағ иң не паалығлығ сариларын хоос полты пастыра прай піске артыс салғаннар. Мин сағынчам, ол илбек культура. Аннаңар пістің культурабыстың мындағ илбек оңдайларын, илбек сарины, хайди дее пӱӱнгі кӱнде пістің андағ оңдайыбыс пар, аны чииттерге читір пирерге. Пістің, паза пістің улуғларыбыс артыс салған піске хоос сӧстің паалығлығ сариларын пӱӱнгі кӱнде піс хайди дее читір саларға кирекпіс. Пістің андағ чоохтирбыс, я. Ну, мин сағынчам, прайзын нандырарға полар, ниме син иткезің, я, ол саринда. Аннаңар кем аны сизінче, кем оңнапча, я, литература, фольклор пастыра хайди дее палаларға читірерге кирек анзын, я. Так, анаң андар. Хоос литература тоғыстарында чонның чир ӱстӱн хайди кӧрчеткені, ну, мында орыс сӧзі, этнокультураны таныхтапчатхан ол маллар паза мотивтер пастыра азылчалар. Ӧӧнінде ол пазының литература тоғызының прай тиксі пӱдізінде, полтызында, омаларында, пространство паза тус хайди кӧзіділгенде таныхтал парча. Вот пу прай мин ниме чоохтаан нименің пастыра, я. Ам сағынза, ноға мин тіпчем, тус ол ікінҷі орында турча пространствоның. Кӧзідімге алза, чазыда чуртас хайди парчатхан. Моисей Романович Баиновтың «Чазыдаңар сағыстар» поэмазында хакас кізінің кӱннің кӱнге парчатхан, кӧзідімге алза, иртен тур. Вот хынға кӧр кӧріңер ол поэманы, «Чазыдаңар сағыс». Хандыра морсынызар. Кізі позының сағызын пиктенерге Баиновтың тоғыстары хандыра полысча. И паза культураны чахсы ӱтіре сизінерге уғаа полысча, я. И паза пістің пу писательлер, пӱӱн адалчатхан писательлер, я, анзын прай олар улуғларының постарына сирт халғаннар, я, и паза піске артыс салғаннар. Кӧзідімге алза, «Чазыдаңар сағысты» хакас кізі хас-хаҷаннаң мында чуртаанын кӧзітче, хайди ол кӱннің кӱнге тур, ол чазыҷа, ізі кӱн алтында кӱнге пазырып ала, обааларына тамкы салып ала, я, пу чирде чӱргеннеңер. Хайди тӧллер алысханын ол кӧзітче. Че хайди тіпче, пу чазыларда хакас кізінің сарыны чайылғаннаңар ол пасча. Паза тӧлдең тӧл хайди алысып одырғанын ол позының поэмазында кӧзітче. Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романында анзы идӧк кӧзіділче. Паза кӧзідімге алза, чазыны паалығлығ саринаң хайди кӧзітче Николай Георгиевич Доможаков, ол пу чазыда иң ӧӧн ниме полча: кізі, мал хадарчатхан кізі паза мал. Алыптығ нымахты ал полыңар. Ал пірдее алыптығ нымах чоғыл, иң мындағ пӧзік кізінің иң кирек хайдағ ниме, ол мал, толдыра мал чӧрчеткен, я. Хайдағ даа пиг чуртапсын, хайдағ даа хан чуртапсын, пу чазыда, Илбек суғ хазында, Ах Тасхылның тӧзінде, я. Аның хайди дее малы поларға кирек. А нимедір ол мал чазыда чӧрген? Ол кізінің, таңдағы тӧлнің тосхымнығ истіг чуртааны, я. Аннаңар тиктең нимес хайҷылар, иң мындағ таланттығ хайҷыларны тиңнестірзең, хайди олар мал чазыда толдыра чӧрчеткенін кӧрзең, уғаа морсымның, хайди тіпче. Соонда парчатхан мал тіпче, алнында парчатхан малның хузуриина пасча. Олар пу чазы тығырама турчалар, я. Кӧзідімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» Хапаңның паза Пычон пайның маллары пу чазы толдыра чӧрчеткенін ол кӧзітче. Кем аны кӧрче? Алынҷа кӧрчелер аттарын. Муңар аттар, муңар саннығ аттар чӧрчелер. Пу оғлах, пу, кӧзідімге алза, пу Уйбат чазызынаң ала оғлах тағларына читіре тығырама мал чӧрче. Мында аттар чӧрче, муңар аттар, я. Тігде домна хойларын хадарча, я. А Сағдай анда аттар соонҷа чӧрче, я. Паза чиит ирепчі субай малны кӧрчелер. Хайди олар аны кӧрчелер? Олар аны кӧрчелер позының малы чіли. Николай Георгиевич Доможаков, піс тіпчебіс анда, совет ӱлгӱзі турғаннаңар роман. Чох, роман аннаңар нимес. Роман «Ырах аалда» хакас чонның кибірліг чуртазын прай саринаң кӧзіткені. Аннаңар кӧзідімге алза, пір главаға пазылча, хайди домна хойларын хадарча, хайди пасхазы субай малны кӧрче, кӧзідімге алза, анда пазылых. Ол чиит ирепчі постарының чуртазын тіпче мал чох пірдее кӧрбинчелер. Хапаң оларны сығара сӱріпсе, мал хадарбин ызыпса тіпче. Чуртас ӧрістіг тіпче мал чох. Вот аның ӧӧн тоғызы. Таңдағы кӱннеңер сағыстыразы малны кӧргені, я. Паза Николай Георгиевич Доможаков уғаа чахсы кӧзіт салған пістің чонның чуртазын кӱннің кӱнге хайди, вот мин тіпчем, я, кӱннің кӱнге парчатхан чуртазы Моисей Романович Баиновтың, я, тӧлдең тӧл хайди алысып одырған пу чазы чирінде кӧзітче, я. Аннаңар тиктең нимес алыптығ нымахтарда парчатхан хоос омалар, тӧреміл тоғасчатхан пик омалар піс чӧс. Ну, вечные образы, вечные мотивы тіпчебіс, я. А тӧреміл тоғасчатхан ол постоянный, постоянно тоғасча, тоғасча, я, хығырчазың, кӧзідімге алза, мындағ улуғ нимес страницада, кӧзідімге алза, прозада, я, тілепчеткен нимеңні, вот культураның танығлығы сарин тілепчетсең, олар прай мында ӱтіре пазыл парғаннар, я. Полған на тоғыста. Аннаңар пу пістің Василий Андреевич Кобяков, чоохтапча, ол 20-30 чылларда пасхан кізі, пӱӱнгі прозаиктарның аразында, чоохтим, аны асхан кізі чоғыл. Аннаңар Василий Андреевич Кобяков пістің илбек кізі. Тиктең піс пілгізек, я, кем литератураны чахсы пілче, піс хаҷан даа оларның Кобяков пістің хада чуртапча. Аннаңар пазох тіпчем, алыптығ нымахтар хоостыра, я. Пу тоғыстар хоостыра анзын прай чииттерге чоохтирға кирек. Ну, пілгізек, пістің студенттер анда иліг кізі ползын, я. Піс оларға аны хайди даа сирт саларға андағ пӧгін пар, я, чииттерге. Паза пу мындағ лекторийлер иртсе, піс анзынаңар чоохтапчабыс, я. Аннаңар фольклор пістің хакас литературазының ӧӧні полча. Литератураны пӱдірерде пу хоос омалар, тӧреміл тоғасчатхан хоос омалар, олар прай пӱӱнгі кӱнге читіре піди сил парыбысханнар пістің литератураны, я. Аннаңар, анаң андар полған на писательнің Каркей Нербышевтің, я, Митхас Туранның тоғыстарын кӧрзең, кӧзімге алза, олар прозада андағ даа кӧп паспаан ползалар, я, мында, ну, томнар чоғыл пістің, я, кӧзімге алза. Че оларның улуғ нимес тоғыстарында, чоохтарында, повестьтерінде, повестьті піс улуғ чоох тіпчебіс, я. Анда уғаа чахсы кӧзіл парған культураның ол танығлығ сарилары. И хаҷан прай аны орта кӧрчезің, сизінчезің, я, анзы уғаа морсымнығ нимелер кӧр табарға чарир. Хакас прозазын кӧрзе, Кобяковтың, Доможаковтың, Нербышевтің, Митхас Туранның, паза даа пасхаларының. Мында пӱӱнгі кӱнде прайзынаңар чоохтаҷаң оңдай чоғыл, я. Чайаачызында чонның тиксі ибіркізіне кибірліг кӧрізі уғаа чахсы кӧрінче. Анзы хакас аалының кибірліг чуртазы пастыра кӧзіділ парған. Ол кибірліг чуртас прай пӱкӱле позының, писательнің сағыс кӧгізіне кічігдең сығара сип парғанын іле сизінчебіс. Пістің писательлер, пілгізек, я, пістің чонның культуразының чардығы полчатханын олар прай позының тоғыстарында кӧзіт салғаннар. Улуғларының хайдағ ниме оларға сип парған сағыстарны, тӧрееннең сығара, кічігдең сығара, ӧскеннең сығара, я, олар аны прай позының хоос сӧзінде артыс салғаннар. Мин чоохтим сірерге, хакас литературазында, полған на чонның литературазында чіли пір тикте пазылған хоос чол чоғыл. Ол прай пістің культураның чардығы, прай культураның танығлары, я. Паза уламох морсымнығ чоохтирға кирек, я, культураның иң пӧзік танығлығ мындағ омалары анда прай кӧзіділ парғаннар, я. Вот пу чоохтарны кӧзімге алза, я, «Айдо» Кобяковтың, Доможаковтың «Ырах аалда» романы, Нербышевтің «Кӧгім хорамнарда», мин кӧзідімнер амох чоохтап пирем сірерге, «Хорлаңа хара суғ», паза Митхас Туранның «Тиректер», «Кик пысхағы», таххазы чоохтарны. Кӧзімге алза, мин анда хай пірее кӧзідімнер «Айдодаң» чоохтадым сірерге, я, хайди ах чазының омазын кибелеп пасча Василий Андреевич Кобяков. Кӧзімге алза, 20-30 чылларда пӱткен пістің поэзиязын алза, анда пілгістіг, ах чазы, кӧк чазы тахпах оңдайынаң пӱткен. Анда кибелістер, я, анзы пілгістіг. Че прозада хаҷан чоохтарда ах чазы, кӧк чазы идӧк кибелеп пасчатхан, ол тиктең нимес. Ол пілгістіг, культураның танығлығ сариларын кӧзіткен, я. Кӧзімге алза, «Ырах аалда» мин сірерге чоохтадым, я. «Ырах аалда» пар 18-ҷі чардығы, глава «Хам» тіп адалча. Кӧзімге алза, анда мындағ ниме пар. Хам хамнирын, ал идеология саринаң хайди ол роман кӧзіділген, я, мындағ трактовка полған, я, хамнар хомай кізілер, я, чон алахтырчатхан ниме, а че піс пілчебіс, хайҷылар паза хамнар пістің культураның иң танығлығ кізілері полча. Пістің культура олар чох чоғыл. Хас хаҷаннаң сығара. И фольклордаң, мифологиянаң килчеткен нимені кӧрзебіс, я. «Ырах аалда» 18-ҷі главазында хам хамнапчатханы кӧзіділче. Ол глава хоостыра кӧр поларға чарир. Полған на кізі хайди чуртапча. Хайди олар полған на ол улуғ нимес аалҷахтың, полған на чурттың, типче, мындағ материальный синін кӧр поларға чарир, я. Хайдағ ағырығнаң чон ол туста ағыр турған, хайдағ чобағлар чонның полған, хайдағ ӧріністер полған, я. Прай ол хакас чонның культуразы пастыра Николай Георгиевич Доможаков аны прай чахсы кӧзіт салған. Кӧзімге алза, хам, пілгістіг, ол оңнығ нимес матыр поларға кирек полчатханы, я, че мында, пу главада. Анзы идӧк тоғасча Михаил Семёнович Коковтың «Акун» ойында, я. Анда хам хомай кӧзіділче, кӧзідімге алза. Че сынында хамны пастааны, иң пастағы кӱн сыхханнаң ала прай толдыразынаң, хамның прай сӧстері. Прай толдыразынаң хайди хазың кирілче, я. Хайди чон кӱн тооза киліп, анда тадар ағазын кӧмесін ол хазың алтына турғысчалар. Иирде прайзы хамға одырарға килчелер. Хам, хамнирнеңер пу прай терминнер Николай Георгиевич Доможаков паза Михаил Семёнович Коков постарының тоғыстарында кӧзітчелер. Ол саринаң, паза этнография саринаң кӧрзе, уғаа толдыра тоғыстар, я. Аннаңар 18-ҷі глава «Ырах аалда» анзын чахсы кӧзітче. Хайди чон чыылысча, я. Чонның чооғы пастыра пір-ікі мындағ чоохтығ хоостыра прай нимені сизініп одырарға кирек, я. Паза кӧзідімге алза, «Ырах аалда» роман «Кынай кӧглепче», анда прай даа главадаңар чоохтирға чарир, я. Ну, мин сағынчам, сірер арса хатап хығырарларыңар килібізер, я. «Кынай кӧглепче», анда пістің чонның сарынға, кӧгге хайди тартылчатханын, хайди сарынҷы кізі пӱтчеткенін, ноға алынҷа кізі сарынҷы пол парчатханын Николай Георгиевич Доможаков пасча. Сынында, я. Кынайның кӧзідімінде, я. А Кынай ол Домнаның хызы, іҷезінең хада ол хой хадарча чазыда, я. Ниме ӱчӱн ол сарнап сыххан, я? Хайдағ сылтағ полған, хайди кізі сарнап пастапчатханнаңар, андағ нимені кӧзітче Николай Георгиевич Доможаков. Но сірер прайзы пілчезер, я, Домнаның омазы прай Николай Георгиевич Доможаковтың Балыковтар хызының тӧреен іҷезінің омазы прай кӧзіділ парған. Николай Георгиевич Доможаков нинҷе-нинҷе хати чоохтаҷаң, я, паза пасха на халғаннаң, іҷезі хайдағ ус кізі полғаннаңар. Аннаңар пілдістіг, Домнаның омазы прай аның іҷезінің чооғы хоостыра чоохтанчатхан оңдайы. Хол тудызы хайдағ ус кізі полчатхан, я. Паза сағынчатхан оңдайын. Паза анда школаның даа сірер сағыста халған, я, хайди ол хой санын, прай хайдағ хойлар пар полчатхан, мындағ ағасты киртіп прай санап одырчатхан, я. Позының санаҷаң системазын идіп алчатхан, я. Паза ӱттіг сағызы, чітіг сағыстығ полчатхан, анда мында нымзах чӱректіг, алығ кӧңніліг кізі полчатхан, анда уғаа чахсы кӧзітче Николай Георгиевич Доможаков. Прай ол омалар чуртас оңдай ол чонның алнында. Николай Георгиевич Доможаков позы кӧрген, позы искен, паза позы сизін паалап полған оңдайларын ол прай чахсы кӧзіт салған анда. Паза Николай Георгиевич, Каркей Нербышевтің «Кӧгім хорымнарда» романын сірер прайзы ідӧк сағыста, ну, пірее ниме халған сағыста сірернің, я. Анда пілдістіг ідӧк совет ӱлгӱзі пістің чирде пӱткеннеңер, я. Мында Каркей Нербышевтің пілдістіг позының пістің чон, тайға чоны парох, чазыдаң пасха чуртапчатхан, я. Пу чазыда Николай Георгиевич Доможаков пістің чонның чуртазын прай толдыразынаң кӧзіткен, Моисей Романович Баиновтың тоғыстарын кӧре, мин сағынчам, олар хоостары пу чазыда национальный цивилизация хайди пӱткенін олар кӧзітчелер, я. Аннаңар Каркей Нербышевтің «Кӧгім хорымнарда» матырлары, аның прай тайға чуртағҷылары. Тайға, аннаңар анда пос чирі ол тайға, я. Анда пір мындағ матыр Сакис, хаҷан ол ахтар, хызылларның аразында хайди хасха полыбысханнаңар, я. Ну, сірер пілчезер, нимедір онда хасха, пістің чонның тілінде. Хаҷан мында позының дневниктерін ырыс салған Антон Тугарин. Мин аны, ол хакас тілінең пас салған. Че палалары хакас тілі пілбинчелер, и мині сурынғаннар тілбестеп пирерге орыс тіліне, я. Хандыра дневниктер. Пістің андағ дневниктер пасхан кізілер дее чоғыл, я. Ол позының улуғларынаңар, хайди революция пол, мында чон хайди чуртааннаңар, прай толдыразынаң пасча, хайди тойлар кибірлер иртірҷеңнер, хайди тахпахтасчаңнар, я, прай нинҷе-нинҷе мында чон ниме сағынған, хаҷан пу ӱлгӱ алысчатхан туста хайди чуртааннарын, хайди хызылғаннарын прай чахсы кӧзіт салған, я. Анда ол ідӧк чахсы кӧзіт салған пу чонның позының чуртапчатхан чирін хайди паалапчатхан, я. Каркей Нербышев ідӧк кӧзітче. Сакис хасха полыбысхан, я, Тува чирінзер тисче ол. Мындағы чуртаҷаң оңдай чоғыл, я, ӱлгӱ алыс парған. Позының чонына, хаҷан сельсоветтің кнезінің ікі кічіг палазын ат салча ол. И соның пілдістіг, я, прай чон пілче, ол ниме ит салған, хайдағ хыйал ит салған. Піди кизекте чон чуртапчатса, пілдістіг, я, пістің андағ улуғ ааллар чох полғаннар, я. Аннаңар хаҷан ол прай хомай киректері соонда Тува чирінзер читче, чоохтирға кирек, Каркей Нербышев кӧзітче. Ол кизек чир, Ол тағлар, кӧгім хорымнар аразындағы нинҷе-де аал анда, я, тағлар азыра піле чуртапчатханнарын кӧзітче. Прайзы оңнығ матырлар, кӧзідімге алза, пу совет ӱлгӱзі киліп, наа чуртас пӱдірчеткен кізілер, я, паза оңнығ нимес матырлар, кем хасхы поларға. Ноға мин Тугаринні ададым, я, ол тіпче, кем хасхылар ол андағ. Прайзы тіпче, мындағ мода полыбысхан хасхы поларға. Алай хайди кізі позының пу чуртаста хайди-да позициязын кӧзіткені бе, я, кӧзідімге алза, олар тіпче хас парыбысчаңнар. Атха мінҷеңнер тіпче, хапчығас суғып алҷаңнар, я, мындағ чиҷең ниме, и тайғаза парыбысчаңнар. Ӱлгӱні чағын албаан иди кӧзітчеңнер. Аннаңар олар аалдағы чон кем халған, олар прайзы аны хасхылар тіҷеңнер, я. Сынында ол кізілернің пурулары чоғыл кӧзідімге, кӧбізінің, я, пірдее мындағ ниме, хасхы поларға тіпчелер, андағ тус полған андағ, я. Аннаңар Сакис тоже хасхыға санапчалар, я. Сакис Тува чирінзер Сойан тағлар азыра парыбысча. Анда ол чахсы чуртап сыхча, анда ол пай ипчі алып алча, и чуртазы чахсы парча. Че чӱрегінде пу чир, пу кӧгім хорымнарзар сағынча. Анаң соонда хаҷан ол андар тағлар, хараазын килчелер олар андар, Тува чирінзер тағлар ас кил, я, хаҷан ол кӧр салча, хайдағ чуртирға килзер, мының мындары пірдее ниме ӧспинчеткен хун чазы. И ол анда позының кӧгім хорымнарын сағынып, тізеке тӱс пар, ылғапча, сағысха тӱсче, я. Соонаң ол границаны кизерге, соонаң анда уже чабыл парған, я. Ол пеер айланарға иткенде, аны пос тіпчелер нандыра. И ол ачырғанып тіпче. Че тіпче, кӧгім хорымнарымзар чол чабыл партыр тіпче. И ачырғанып, адына хамҷы сап, андар хырғыдаң тігзер ойландырча, я. Аннаңар сынында пістің писательлер пос чонының аразында чуртаанын, пос чирін пӧзік паалаанын литературада, фольклордаң киліп, литература тоғыстарында уғаа чахсы кӧзіт салғаннар. Кӧзідімге алза, ол кӧгім хорымнар кизек чир, мин тіпчем, я, оңнығ матыр ползын, оңнығ нимес матыр ползын, оларның чирін, олар аны иди паалапчалар. Вот Сакистің кӧзідімінде, я. Паза Николай Каркей Нербышевтің, тиктең нимес, мына Николай тіпчем, я, хакас ады аның Каркей. «Хорлаңа хара суғ», андағ чоох пар, повесть пар, я. Уғаа чахсы. Мындағ киркестіг, кӧрістіг, я. Анда хайди олған кізінің, чоохтап парчатхан кізі, хағойах, я. Мындағ оолағас ӧсче, мындағ сарбах тузында хайди ол сала улуғ частығ Лиза хызыҷахха хыныбысчатханнаңар чоох парча. Паза прай чонның чуртазы ол оолағастың хараанаң кӧзіділче. Кӧзідімге алза, пу Пии аймаанда чӧрзер, хаҷан пу мостаны кис піди парза, анда чазылар пар. Кӧзідімге алза, Хызылғар узуғзар чол піди сол сарынзар парыбысча, я, Улуғ Нодыпсар піди кӧні парыбысча. И ол аалларның аразында Хара Марча чазы пар. Ол чазыларда кирек парчатхан. Уғаа танығлығ. И анда хайди чон ирееленген, хайди чаа тузында ӧзек палалар олар, ол хыра кискеннер, я, от тоғынғаннар, анзынаңар уғаа чахсы кӧзіділче. Че хайдағ анда танығлығ сари пар, чонның мындағ сағызын, культуразының танығлығ сарилары. Ол хағойах оолахтың Коля тайызы чаадаң айлан килче. Ну, пілдістіг, анда госпиталь соонаң, я, килгенде, и анда мындағ пір чоохтағ пар, предложение пар. Анда Коля тайым пір тынығ чонының аразынзар айлан кил, хада азыранчатхан. Ну, кӧзідімге не точно мындағ, аннаңар пу оңнығ пір тынығ чонының, мин сағынчам, уғаа кӱстіг мындағ танығ, я. Ниме теен ол пір тынығ. Паза ол аалдағы чон хаҷан даа олар пу, ол Хара Марча чазының, паза ол аның ибіре турчатхан ааллардаң ырах чӧрбеен чон. Оларға прай пу чир. И андағы олғаннар чоохтасчалар. Хайдаң ни тіпче ол запад, хайда ни чаа полча, чир хайди тіпче чаа полчатхан чир истілбинче, я. Чир тіпче андағ илбек ни. Хайда ли, парғаны кізі западсар парыбысча, айланминчатханнаңар чоох апарчалар, я. Ол пазох кӧзітче, пос чирдің мындағ хайди паалаан, я, піс тіпчебіс, я, алыптығ нымахта алза, пу пос чирі теені ол ах чазы, ах чазыда ах пайзаң иб турча, сарчын турча, паза алыптың чӧргені хайдағ ниме. Ибдең сых пол сарчында адын палғап, ах чазыҷа пар, ах тасхылларзар сыхча. Ах тасхыллардаң пасха-пасха чирлерзер пар кил, тасхылдаң ін олох чолҷа кил, ах сарчын хыринзар, ах пайзаң ибінзер килчеткен, я. Мында андағ ох, пу улуғ нимес аалда чуртапчатхан Хара марча чазыда тоғынчатхан чон, я, олар позының ибін, сарчынны пілчелер, я, позы пу ибіркі тағларны пілчелер, я. Аннаңар оларға пу чуртастың, прай тилекейнің пу иң орты, иң паалығлығ чирі полчатханнаңар Каркен Нербышев пасча. Паза Каркен Нербышев ол пространство оңдайын чон хайди паалапчатханын піди пасча. Хаҷан чаа тоозыл парғаны, чааға андағ хабар килчеткен, я, класс тібинчем, хабар килчеткеннең, я. Чахсы хабар килген, чаа тоозыл парғанда, я. Я, анаң улуғ ағастар, улуғ кізілернең тиңе тоғынып, я, мында сарбахтар пик полыбысханнар, я, чаа тузына. Хаҷан пар-чох нимені чыып, Чиңіс кӱнін таныхтапчатханда, анда мындағ чоохтағ пар. Хара чірчелер, пілчезер, я, прайзы нимедір онда. Хара чірчелер. Одыр Днепр суғны сусхан алюминь кружказынаң хада хазаннаң мӱн сусчатханнар. Ол ниме теені? Хандыра, я. Хара чірче пістің ол, вот, пу хамназа, я, нимеге анда тадар ағазын хара чірчеге ісчелер, анаң ах тӧрік, хара тӧрік тастапчатханнарын, я. Мындағ ағастаң иділген чірчелердеңер чоох парча, я. И вот Каркен Нербышев, мин аннаңар, ну, пістің писательлердеңер нинҷе дее чоохтирға чарир, я, пістің прай, ниме, Каркен Нербышев сӧстің, прай пу писательлер чіли, я, сӧстің иң ӧӧнін таа культураның танығлар сарин кӧзіт саларға уғаа ус кізі полған ол сарин, я. Аннаңар кӧріңер, хайди пу чааға чӧрген чон айлан кил, олар постарын тіпчелер, тиктең нимес, суғдаңар чоох парча. Пістің Илбек суғ. Паза кізі позының суун іскен чир, ол уғаа аарлығ чир, я. Аннаңар тиктең нимес тіпче, солдат алюминь кружказынаң одырда суғны сусхан полар, я. Днепрда, я, анаң ол пеер кил, хазаннаң чарба ӱгрені мӱнні хада сусчатханнарынаң чоох парча, я. Аннаңар прай нимені піди ипти писательлер пас салчатханында, я, анзын кӧр табарға кирек, я. Тиктең аннаңар мин тіпчем, пірдее тикке пазылған чол чоғыл, хакас тілінең тикке пазылған чол чоғыл, я. Митхас Тураннаңар ломых Морсыңны чоохтирға чарир, я. Аның чуртас хазых полған туста ікі ле чыынды сых парған, пірсі «Пай-тирек» адалча ол повесть, я, паза ікінҷі книгазы «Чуртас чолларынҷа», анда илееде пу чоохтар анда кір парғаннар: тиректер, кик пысхағы, тағ хызы. Митхас Туран, чоохтирға кирек, уғаа кибірліг кізі полған. Пасхан тоғыстары хоостыра кӧрзең, ол идӧк уғаа мындағ пу чонның кибірлі пӱткен сағызын уғаа чахсы кӧзітче. Кӧзідімге алза, пу «Кик пысхағы» тіп чоохта, анда хайди пістің чон город сари пар, позының, чоохтапча, чииттер хаҷан город сари парыбысчалар, и кибірліг мындағ узанҷаң нимелерні паба-іҷелерінең албин халчатханнаңар. Кӧзідімге алза, анда Аторс апсах пар, я, хайзының оолғы город сари парыбысхан, хаҷан ол городта чуртапча, я, хаҷан аал сари киліп тіпче, пабазын, аалҷыларым килер городтаң, кик иді кирек, я. Анаң олар аңнап парчалар, я. Пір кӱн чӧр оолғы сизінче, пабазы сизінче, хайди тӧллер аразында кибірліг чуртас ӱзӱлчеткен. Митхас Туран анзын уғаа чахсы кӧзіт салған, я. Кӧзідімге алза, Аторс апсах тайғаның оңдайларын, тайғаның чуртазын, я, хайди аңнирын, я, таңда хайдағ кӱн поларын, прай танығларны чахсы піліп одырча. А чиит кізі анзы пірдее нимені чоохтабинча, я. Анаң ол позы даа сағысха тӱсче. Кічігдең ала исчең полғам, я, пабам піди тіҷең, таңда мындағ кӱн полар, я, кӱнзер, иртен сыххан кӱн хоостыра кӧріп, я. Паза, кӧзідімге алза, хайдаң чил сабарын, паза хайдағ кӱн турыбызарынаңар анзын прай ибіркі чир-чайаанны ӧтіре сизінчеткеннеңер ол чоохтапча. А чиит кізі анзын пілбинчеткеннеңер. Ол Аторс апсахтың сағыстары мындағ кӱн тооза оолғының хада тайғада чӧр, полғанның на позының сағызын алынҷа кӧзітче Митхас Туран. Тіпче, палаларын ӱгредер, ну, пілгіс, анда ол апсахтың сағызы, я. Ӱгредерге ле пол, ипчізі хызын, оолғын город сари ызыбысхан. Анаң тіпче, ам поларның палаларын кӧрерге дее таппассың. Хайда-хайда чӧрчелер, хайда-хайдағ кізілернең тоғынысчалар. Идӧк ӧтіре пазыл парған, я. Пілгісі улуғ ла нимес мындағ апсахтың сағызын кӧзіткенде, я. Пілгісі хайди пу род істіндегі, семья істіндегі, я. Тіп, ол ӱзіні чітчеткеннеңер чоох парча, я. Паза аның тиректер чоох пар, тиректер чоохтарда уғаа чахсы чоох. Аны аалдағы олаңай ла апсах, иней, я, оларның пис оолғы чааға парып айланмааннар. Апсах сизінче, чаа тоозыл парған соонда 20-30 чыл ирт парған, ол ам даа ӱч оолғын хадарча. Ол прай сизінче, чаратча, я, чааның, тіпче, кинек полбинча, я, ол чарасча тӧрт оолғы чат халғаннаң. Че ӱч оолғы айланмаанынаң ол пірдее чуртастаң парғанҷа пірдее чараспаан. Ол тіпче, минің пу чуртымны турай тударға кирек. Ол тіпче, килер. И полған на чыл часхызы пасталза, ол тимненче 30 чыл азыра оолғын удурлирға. Минің, тіпче, хаҷан олар инейнең найырап парғаннар, я, уйан пол парғаннар, кӱзеезі хости алзар апарыбысча. Ол тіпче, я, мин кӱзеемнің чуртында чуртапчам. Ол анда кӱзеезі хайдағ родтаң полчатханын, хайдағ ниме итчеткенін пірдее чоохтабинча. Ол кӱзеезінің, аның пасха род. Хызы пасха родтың кізілерін ӧскірче, я. А ол тіпче, минің позымның родым пар, турай килер, пу чуртты турай тудар, турайның палалары мында чуртирлар, я. Род хайди узара парарынаңар ол апсахтың сағыстары прай кӧзіділ парған, я. Паза мындағ уғаа танығлығ анда мындағ кӧзідім пар. Хаҷан ол пазох хызының чуртының алынзар киліп, ырахтаң ох ол, олар аар чааға парар алдында тиректер одыртып салғаннар. И ол тиректер хайғай тураның пӧзік ӧс парғаннар, я, и аалға толдыра сууласчатханнаңар анда чоох парча, я. Ол аалзар килзӧк, ол тиректерні кӧрзелче, ол аны олар айланған чіли ол тиректерзер айланча. Соонаң туразынзар кір киліп, таяғынаң, анда прай ниме ідӧк халған, хайди олар парыбысханнар, я, позының таяғынаң прай нимені, ідіс-хамысты, прай одырҷахтарды, тӧзек-частыхты позының ағазынаң піди прай саплап парыбысча, тірілдірер кӱстенген чіли. Ол, тіпче, кізі пар ба, 10 чыл азыра ол турада пірдее кізі чуртабинча, ол ізікті азып кір килче, кізі пар ба, тіп сурча. И пу чуртты, тіпче, турай тудар, ол киртінче, паза прай аны туғаннары, тіпче, син чӱт парғазың, оолларың, тіпче, чаада халған, синің пірдеезі айланмас, и хайди ахырта, хаҷан ол іди тітіріп алза, кӧңні тӱс парча, че ӱрген нимес. Ол пазох кӱс алын полча, позының кӧңнін ӧӧрлетіп алча, тіпче, турай айланар. Турай айланар, я. Че аалдағы чон прайзы пілчелер, анда хумартхы таста аның оолларының, пис оолғының пизінің ады прай пазыл парғаннар. Че апсах хығырарға пілбинче. Ол пілбинче, ағаа чоохтааннар, тӧрт оолғының ады анда пар. Че турай анда прайзының чаада чат халғаннарының хада пазыл парғанын ағаа пірдеезі чоохтабинчалар. Аннаңар ол киртінче. И хаҷан ідӧк ол алынзар килген, турайны удурлирға, я. Кем дее кӧрзелче, аның туразында піди от кӧйчеткені, я. Тіпчелер, о, турай айлан килді полар, тіп прайзы. О, кем анда килген, турай айлан килді. Прайзы кинетін ол апсахнаң хада киртін парчалар. Турай айланған полар. Анда хада ӧкіс палалар ол турада хонҷаң полтырлар, я. Аннаңар и тіпчелер, о, мында палалар полтыр. Я, ана кем дее тіп, улуғ оолғастаң сурчалар, син кемнің палазың? Мин турайның палазы мин, тіпче. А пілгізі, турай хаҷанох чаада халған кізі, а пу чаа соонаң 30, арса пасха турайның, я. А хаҷан апсах ис алча, турайның палазы теенде, аның мында инфаркт пол парча. И ол киртістең турай айланғанына, турайның палазы айланғанына, ол чуртта чуртирына сағыссаң, ол пу чирдең парыбысча. Аннаңар Митхас Туран уғаа чахсы кӧзіт салған, хайди пістің чон, хайди пик родтаңар, я, кӧзімге алза. Пістің чонның пик чуртастаңар оңнағларын пу тиректер чоохталды. Уғаа чахсы кӧзіт салған. Аннаңар уғаа морсымнығ, піди хығырзаң, я. Я, аннаңар мин сағынчам, ідӧк пістің, хайди чоохтирға, аны хығырарға кирек. Я, прай позының сағызыңҷа, чӱрееңҷе піди апарарға кирек, я. Анаң андар, а тағ хызы чоохта, уламох хынығ чоох, Митхас Туранны хатап-хатап хығырарға чарир, я. Тағ хызы, піс прайзы пілчебіс, кемнер ол анда тағ кізілер, кӧмескезі чох кізілер, я. Тағ хызы чоохта сарима, сарығ састығ, мындағ кӧмескезі чох хызыҷах ирге килче пасха аалзар. Прайзы аны тіпчелер, тағ хызы, тағ хызы, я. Ол аны хайран полза, хара карандаштаң позына кӧмескелер хоостап, колхоз, совхозтар тоғынарға килче, я. Анаң анда, хаҷан ол чалғапчатханда, хасты ағаа чоохтап пирче, ол кип-чоохты. Ноға, тіпче, сині тағ хызы тіпчелер, я. Хас хаҷан даа, тіпче, пір аңҷы кізі тағ кізілерінең таныстыр. Тағ ээзі андар алып килҷең полтыр, ол аны сыйлаҷаң полтыр. А аңҷы тайғазар парза, ол аны сыйлаҷаң полтыр. Прай хайдағ аңнаңар сағыннар, я, оларға прай сыйлаҷаң полтыр. Иди тіпче, сыйласчатхан туста аңҷының ипчізі нымырханы тоғылахха пызыр столға турғыс салтыр. Тағ ээзі ол нымырханы прай хастырғаннаң хада чібістір. Соонаң килгенде, тіпче, синің чизің най татлығ, тіпче, че ол хыҷырапчатхан нимені паза мағаа пирбе, тіптір. Ам сағын кӧріңер, мин пілчем, піс тайға хыринда чуртапчатхан кізілер, аңнап парчатса, чистектеп парчатса, тайғазар нымырха ал чӧрерге чарабас, піске улуғлар ӱстеҷеңнер. Ол чол туйухтапчатхан ниме, нымырха. Піс изінминчебіс, тоға туйухтапча, хайди туйухтапча. Тағ ээзі нымырхаға хынминчаттыр. Аннаңар чоох парғанда, че ол аңҷының уғаа сіліг хызы пар полған, я. Ол тағ ээзі килерде, аны хаҷан даа узут салҷаң полтыр, че пір хатап килгенде, ол хызыҷах узубин пас чӧрген, я. Тағ ээзі аны кӧр салтыр, тіптір, піс синнең хаҷанох хынығласчабыс, я. Син килзең, мин прай ниме пирчем, я. Син ідӧк пир мағаа, ниме мин сурим. Тіпче, хызыңны пир. Аңҷы, хайди поларзың, я, арғыс кізі, тағ ээзі хызын пирібіскен ағаа. Хызын пирібіскен, ол аның хызын тағ істінзер апарыбысхан. Прай ниме иптіг анда, анда, тіпче, мындағ ох чуртас, андағ ох уғаа ис-пай, уғаа кӧп анда, прай ниме чахсы, я. Че хысхызы читкенде, тағ ээзінің кізілері уйғуға пастырыбысханнар, паза узубысханнар, а кізі, хызы таа узубинча. Соонаң, тіпче, аның кізілері узубысханда, оларның пурнуларынаң, тіпче, суғ ах, піди пус тооп парған чирге. А ол хыс хайди субарапчалар тіп, прайзының пурнуларын чысхылаптыр, я. Хадарча, хадарча, кізілер усхунминча. Часхызы читкен, прай тағ кізілер усхун парған, а аның кізілері усхунминчалар. Пілдістіг, я, ол оларның тамыр полчаттыр, чирнең олар кӱс алчатхан, тағ кізілерінің, я. Ам тағ кізілері сағынчалар, хайди аны, пу кізі палазын хайди идерге. А ол пала сағыпчатхан ипчі полтыр, чиит ипчі, я. Аны кізілерзер ызыбыстырлар нандыра. Пиртірлер ағаа мындағ алтын чіптіг чачахтығ плат. Пу платты хаҷан даа тастаба, тіптір, хызыңа пирерзің, хызың хызына пирзін, я, и ол сірерні хайраллир тіп, андағ чачахтығ плат пиртір. Аннаңар мин сағынчам, пістің чон ноға андағ хакас платтарын чачахтығ платтарға хынчалар, я. Анаң ол иди, андағ, от, тіпче, ол ам, тіпче, пістің хакас чонның аразында ол тағ кізілерінің тӧреен хыстың сығара тӧл парча, анда-мында, я. Аннаңар, тіпче, кемзер ол килін килер, ол род уғаа пик чуртап пастапчатханнаңар чоох парча, я. Аннаңар хасты Сариманың иди прай иптеп чоохтап пирче ол кип-чоохты, я. Ну, пістің чон аразында чӧрчеткен кип-чоохты, я. Паза хаҷан Сарима пу сӧбіреге килгенде, оларның ідӧк прай ниме чахсы. Ну, хайди, аал синінде, я. Хазиназы хой хырых, уғаа кӧп ахча тоғынып парчатханнаңар чоох парча. Аның апсағына наа трактор пиргеннеңер, я, прайзы чоохтасчалар, я. Кӧзідімге алза, хастының ідӧк тоғыста прай ниме чахсы парчатханнаңар, я. Соонаң олар хаҷан ам Сарима позы азах-аар чӧрібіскенде, я, апсағынаң хада иҷезінзер алып килгенде, ол чоохтапча, прайзы мині тағ хызы, тағ хызы тіпчелер, я. Чобалба, тіпче, пірдее чобалба, анда хомай ниме чоғыл. И соонаң иҷезі ағаа чачахтығ плат, алтын чіптіг чачахтығ плат сыйлап пирче. Вот кӧріңер, Митхас Туран кӧзіт салған, пістің чонның сағызы пӱӱнгі кӱнге читіре, хайди пістің пу пурунғы кип-чоохтарнаң пик палғалыстығ. Ноға піс ам даа киртінчебіс суғ ээлеріне, тағ ээлеріне, я. Піс чіс, ну, мифологическое сознание теені, я. Хайди и хоос литературада анзын Митхас Туран уғаа чахсы кӧзіт салған. Ол ідӧк пістің культураның танығлығ сарилары кӧзітче позының чоохтарында, я. Тағ хызы чоохты. Ну, мин сағынчам, арса, пірезінің хығырар кӧңні полбазар, я. Анаң андар пілмеендерні. Мин арса найлы кӧптің ахлап мари, мальчиктар чоохтирзар. Литературада иң не пастап хакас кізінің чуртапчатхан чирі, чазы чоохтаан, я, паза чазыдағы иб, кӧзідімге алза, Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы уғаа чахсы анзы кӧзіл парған. Хакас кізінің чир ӱстӱн хайди кӧрчеткенін пілерге полысча. Чазыда кізінің прай чуртазы иртче, чазы илбек, мында анзын чоохтаан, я, муңар аттар, муңар инектер, муңар хойлар чӧрче, прайзына чиис читче, малларға паза кізее. Мал тох полза, кізінің чуртазы андағ ох полар. Чазының ӧӧн чуртағҷылары, ол мал хадарҷызы паза маллар чонның сағызында, я. Анаң андар. Хакас кізінің, мында чазы чуртағҷынаңар чоох парча, малҷының, я. Сағызында хайди даа чазы мал толдыра поларға кирек. Анзы кӧп нымахтарда, алыптығ нымахтарда таныхталча. Кӧзідімнер, мин сірерге анзын чоохтаам, я, анаң андар. Кӧзідімге алза, алыптығ нымахтардаңар. Хадарғанда кӧп малы ах чаза чайыл парған, ах одын оттап чӧріпчедедір, кӧк одын чіп чӧріпчедедір. Тӱлгӱ хызыл алып хыс алыптығ нымахта ідӧк чаза толдыра мал хоосталғанын кӧрерге чарир. Ах чаза толдыра маллығ полтыр, ах ибге толдыра истіг полтыр. Ах ой аттығ Алып Хан алыптығ нымахта. Ах ӧлеңніг ах чазыда, кӧріңер, ах чазыда, ах чазыда чоох парча, я. Кӧк ӧлеңніг, так, опечатка, кӧк чазыда хадарған мал толдыра чайыл парыбысхан, ах одын оттапчадыр, кӧк одын чіпчедір. Чіпчедедір. Паза вот, кӧзідімге алза, «Ырах аалда» романның, я. Хомай нимес чуртас Кано ирепчінің, чиит ирепчі анда субай мал хадарчалар. Субай мал, сірер пілчезер, я? Молодняк мал, чиит малны хадарчатхан, я. Хаҷан даа тизек, арах чызы хада, ӧң пазы тӱктіг інек малларны кӧрерге сіліг, Кано ирепчі хайди поларҷыхтар, сынап хаппаң оларны малдаң сығарыбысса. Арығ ӧлең, мал чох олар чуртап полбасчыхтар, аалда ірістіг. Чазы чонның постпространствозы чіли кӧрілген, хакастарның фольклорында ох кӧрінче. Кӧзідімге, тахпахта чазының омазы кӧлбей парған, чалбах чатхан, илбек чазы, хадарған малны тосхырчатхан чалбах чазы, ах чазының оды илбек малны азырап ӧскіредір тіп таныхталча. Анзы тиктең нимес, чазы хакас кізінің сағызында чалбах чирнең, телекейнең дее тиңнелче. Хызар турған кӱн чарығы хызыл чазыны чарытча, анаң параллелизм оңдайнаң узаратылча. Чоғар турған кӱн хара чалбах чирні чарытча. Анаң андар. Аннаңар литературада даа чонның кӧрізі, оңнағлары даа пик чуртапчалар. Пу чонның чӱзер чыл пӱткен хоос сағызы ол уғаа пик ниме полтыр, я. Паза тӧремел тӧлдең тӧлге парчатхан танығлығ сарилары пар аның, я. Аның киречізі Доможаковтың романы полча, ну, кӧзідімге, я. Прай даа пу мин чоохтаан кӧзідімнерні пеер чағын тартарға чарир, я. Хаппаңның 300-ке чағын субай інек малы. Сӱреен кӱннерде кӱскіде, часхыда, чайғыда илігер, алтонар, пірееде чӱзер верстаҷа ырах парадырлар інектер пу кӧлдең. Салбах чазылары, піҷе істі, кӧтен пулах хастары, сарығ чазы али, прай таныс хаппаңның субай інеене. Хайда пасса, анда хоных ол малға. Хазаа ниме кирек чох поладыр. Іди пір ле оңдайлығ чылны азып, часты чазап одырчалар Кано ирепчі. Кибірліг чуртас, я. Пірдее, ноға мин тіпчем, тус, ол ікінҷі орында турчатхан. Пірдее чирзер маңзырабин, пірдее чирзер чӱгӱрбин, амыр чуртас парчатханнаңар. А нимедір ол, кӧзідімге алза, Моисей Романович Баиновтың «Чазыдаңар сағыстар», я, паза пу кӧзідімдер нимедеңер чоохтапча. Амыр чуртастаңар, чаа чох тустаңар парча, я. Хакас кізі кибірліг чуртаста парчатханнаңар. Ол пірдее чирзер маңзырабинча, малларын кӧрче, я, аннаңар, анзынаңар пу кӧзідім. Анаң андар. Паза пу хоостарны кӧр кӧріңер. Мин ноға пеер ара тартчам мында хоостарны, я. Мин кӧр кӧргенде хакастарның, паза Хакасияда чуртапчатхан хоосчыларның аразында пірдее хоосчы чоғыл ах чазыны, кӧк чазыны хоостабаан. Прайзы ах чазыны, ах тасхылларны, кӧк тасхылларны, аннаңар, тіпче, ну, наукада тирге чарир, ол образно сложившиеся, веками сложившиеся образы, зрительно устоявшиеся образы. Аннаңар минің ол грант хоостыра полған фольклорда, литературада, паза пу хоос хоостапчатхан искусствода кӧрерге шористернің, паза хакастарның, я. Аннаңар хоосчыларның даа хоостарын кӧрзең, ол полта кизектерін, мотивтерін, я, хоос омаларны, паза полталарны прай кӧр табарға чарир. Кӧзідімге алза, мында пу хам хоос пар, я, Люба Арбачакованың, я, паза пу пеер кізі Шелтрекова, ол пу хоосчы, поэт, поэтесса Люба Арбачакованың туңмазы хоос. Ну, чуртастаң уғаа ирте парыбысхан, и вот аның пу хоозы халған, хам хамнапчатхан хоозы, я. Аннаңар пістің чон пілгістіг, я, ах чазыларны, кӧк чазыларны хоостабин полбас, ол сағысты кізінің. Піске улуғларыбыстың, іҷебістің сӱдінің сип парған хоос омалар, я. Паза кічігдең ала, хаҷан піс позыбысты кізі чіли сағынып пастабысханнаң сығара, ах тасхыллар, кӧк тасхыллар, паза пу илбек чазылар пістің чир полчатханнаңар кізінің сағызына сип парған. Аннаңар чон позының чайаачызын аны хайди даа кӧзітче. Олар хос пілдістіг, я, хаҷан поэттер кӧзідімге алза, ну, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың Монголиязар чӧргенінеңер, аның «Монгольская тетрадьтаңар», ол, хайди, ол хуун чазылардаңар, я, хостанып пар, я. Че ӧӧнінде прайзының ӧӧн чайаачызын пӱдірче пу чирдегі хоос омалар, полталар, пістің сағызыбысха хас-хаҷаннаң сип парған мындағ ол полтаның кизектері, мотивтер, я. Мотив ол сюжеттің иң не кічіг кизектері, я, хайзын. Паза анзыдох кӧзідімге чоохтирға сағынчам, мотивтеңер чоохтаанда, я, пістің хакас литературазында, драматургияда кӧзідімге алза, мында отступление, я. Прай даа драматургтарның тӧллерін кӧрзе, оларның хыс соғырлааны, хыс хасхырғаны прайзының пар, кӧзідімге алза. Ол чонның чуртазының чардығы полчатханы, паза пістің культураның чардығы полчатханы, я. Анзы кӧзіділче, кӧзідімге алза, Александр Михайлович Топановтың «Алаахтыртым Хархылууда», Михаил Семёнович Коковтың «Акунда». Пӱӱнгі драматургтарға читіре Александр Чапрайның, кемнің, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Абалы холда». Пасхаларының даа прай ол, хайди тіпче, хоос сағыс, ну, художественное мышление тіпче, андағ нимелерні тапча, хайзылары мындағ килістіре, кӧзідімге алза, чонның пу пурунғы кип-чоохтарында андағ полталар тапыл парча, хайди даа литературада ол полтаны узарадары, пӱдірері, и паза пӱӱнгі кӱнге килістіре хоостап саларында, я. Аннаңар вот ол хыс соғырлааны, ол, тіпче, уже драма, я, мындағ. Аннаңар драматургияда анзының прайзы тузаланчалар. Че прайзының сала мындағ тузаланғаны пасха-пасха. Кӧзідімге алза, «Абахай Пахтада», сірер сюжетті пілчезер, я, кип-чоохтаң алылған драмада, я. Вот аннаңар пу халғанҷы слайд, я, пістің. Вот аннаңар кӧріңер, пу поэтесса, хоосчы Любовь Чульжанова. Шорецтер ноға мағаа хынығ полғаннар, кӧзідімге алза, оларның тіл саринаң ситуация, 16 чылда мин анда экспедициязар чӧргем. Прай нимеге мин хайхаам, пірдее шор аалында шорский тіл ӱгренілбинче школада. Пірдее школада чоғыл шорский язык. И 39 аалда свет чоғыл. Мин вот ол аалларҷа чӧргем, чӧргем, анда кізілернең танысхам, фольклор ниме пазып, я. И минің пӧгін полған прай поэттер, хоосчылар Новокузнецк, Кемеровозар кӧзібістірлер. Анаң оларны сӱріс парғам андар Новокузнецк, Кемеровозар, анда чоохтасча. Вот Чульжанова, уғаа чахсы кибелістер аның. Мин тіпчем, сірерге асхынах па, сірер хоос сӧснің ээзі полчалар, сірернің андағ талант, я, пирілген, я. Тіпчем, анох сірерге хоостирға кирек. А ол тіпче, мин аны хоостап, пасха кізілернең позымның кӧрізімні кӧзідерім килче. Я, аның хоостарын кӧрзең, идӧк ах тасхыллар, илбек чазылар, паза илбек суғлар. Пістің ох, пістің хоосчыларның ох тиң. Ну, пістің тее анда, анзын ир тооза чоохтирға чарир, я. Аннаңар мында кӧзідімге мин ал полғам вот ол тиңнестіріглерні, я. Аннаңар фольклорда, литературада, паза хоостапчатхан хоос искусствозында, я, анзы іле кӧрче. Чонның сағынчатхан оңдайы, чон кізіні, паза пу пространствода кізіні паалапчатхан, я, пу пространство, позының чирін хайди паалапчатхан, я, анзы прай іле кӧрче. Мының тохтат саларға чарыдыңар мағаа, сурығлар полза, нандыр пирем. Алғыс ползын, аха. Пірезінің сурығлар полза, ниме? Ну, вот сірер іле тузаланчазар сӧстең. Я думала, нет вопросов. Есть вопросы? А сірер іле тузаланчазар сӧстең пространство. Анзын мин сизінчем пу сурығны, я, пістің, хайди, ол сурығ парча, Александр Иванович, ол терминні хайди хоң, я? Хайди сӧстең ол тузаланарға піске пирген андағ рекомендация пространствоны тирге, я. Хайди прай нимеге кӧнігерге кирек, я, аны тузаланар ӱчӱн прай хайди даа оңарарға, сизінерге прай ниме, я, мин аны пока чағын алып полбинчам, сизінминчем, пока оңарбинчам. Аннаңар пространство сӧс прайзына пілдістіг, аннаңар мин аны артыс салдым. Чарабас па аны тирге, пістің чир ӱстӱ? Ну, тилік кӧзідімге, ол сала пасха ниме, я, пространство, я. Піс Вот Сибдей Томның пірерде сарысча пространствоны хайди, ол тіпче холл. А мин тіпчем, пространство ол холл нимес. Холл. Холлай тіпче. Холлай. Пространствода хайдағ даа объекттер пар полчатхан, я. Ну, пу терминологияны идӧк піске тоғынарға кирек, я, тузаланарға, тус кирек. Сӧстерні, тус кирек, паза кізілер кирек, чарых сағыстар кирек, я. Аннаңар Лариса Викторовна. Не, я за вами тут. Следом, только за вами. Вот. Андағ. А можно мне спросить? Я прошу прощения, я на русском спрошу. Вы будьте добры, ответьте мне на хакасском. Я очень постараюсь, да. Конечно, пространство нашей Земли — это степь, без сомнения, вот культурный код. Но, с другой стороны, у большой части, как вы сами уже говорили, хакасов, их пространство — это горы и тайга. Вот если по Гачеву, это два разных ментальных типа. Между тем, как мы, вот, на ваш взгляд, мы один народ, горный и таёжный, и степной, мы уже соединились или мы по-прежнему разные? Я думаю, на сегодняшний день уже соединились. Мы, я думаю, мы всё-таки стремимся вот к этому единению всё-таки, да? И вот эти, со временем стирутся даже вот эти диалектные различия, так же ведь, со временем, да? И вот эти, даже вот эти представления, допустим, тех людей, пилтірлер, тігі тағ аразында чуртаан чоннар, я, и чазы мал тутчатхан чонның пілдістіг. У Каркея Нербышева, и, конечно, они родились в первой половине 20 века, да, допустим, и у Николая Георгиевича Доможакова, они показывают то, что они впитали. Ну, допустим, качинцы, сагайцы, и они это хорошо показали. Но к сегодняшнему дню я даже по себе могу сказать, я таёжный человек, там родилась, всё понятно, да. Но я сегодня понимаю, что степь — это наша земля, это наша культура, и это великая культура. Это один из важных культурных концептов — степь. Аннаңар даа пространство ол пістің тадар чир ӱстӱ, мин дее сағынчам. Пістің чир ӱстӱ тізе сын орта полар. Ну, пространство, ол мында, научный термин кирек. Я, мында, хайдағ-да мында в узком смысле, может, можно чарир, я, піди тузаланарға. Че пространство, ол пістің, хайди, философияның тус паза пространство иң ӧӧн категориялары полчалар, я. Вот ол саринаң палазы. Потому что пространство, оно в себе, оно множественно, да, оно имеет трёхмерное, по меньшей мере, измерение. Я уже здесь не вдавалась, потому что, поэтому да, мы не можем говорить, что это поверхность Земли. Да, да, да. Это что-то более глубокое и что-то вот немножко что-то другое надо найти. Я. Паза сурығлар пар ба? Или Викторовна, ниме-де чоохтанарға? А, нет, не, не, у меня-то как бы так итоговое. Пістің, аннаңар мин прайзына килген ӱчӱн алғыстирға сағынчам. Піс пӱӱн пістің «Асых чечіме» лекторийінің ікінҷі сезонын тоосчабыс, пу чыл чаапчабыс, январьда ӱзінҷі сезон азарбыс. Піс пу чылға прай 12 лекторий иртір салдыбыс. Пістің пу лекторийның ӧӧн пӧгіні интернетте хакас тілінең чоохталған научно-популярный лекцияларны ютубха кир саларға. Сағынған кізі хатап прай пістің 12 лекторийні интернетте таап алар, кӧрерге чарир, я, истіп аларға. Паза пу лекторийде мин пістің прай килген кізілерні, пӱӱн олар мында чоғыллар, я, прай ікі тілліг учёныйлар пістің, я, кӧп кізі араласхан, ам даа халғаннар, тесте турчалар, я, 20 чылдың пастирлар, я. Тілдеңер, чонның культуразынаңар, хакас чонның сыххан саблығ кізілердеңер лекторий полған, я, фольклордаңар, паза уғаа чахсы лекторий пістің азылған Радловтың, піди хакас чоннаңар хайдағ ол піске пічіктер артыс парғаннаңар, прай хакас тілінең ирткен, я. Аннаңар лекторийге килчеткен кізілерге улуғ алғыс. И мин сағынчам, пу тоғысты піс узарадарбыс, я, паза ікінҷі пӧгін пістің мындағ чонны хайди-да библиотеказар киліп, мында, пу, мында хайди-да пу залларда чӧрзіннер, я, постарын ізі чіли хығырзыннар, тоғынзыннар, я, аннаңар вот андағ пӧгін полған. Аннаңар, Юлия Викторовна, сірерге идӧк алғыс, піске мында тоғынарға чаратчатхан ӱчӱн, я, и пірееде пістің пол парча пис кізі килче, пірееде 15 кізі килче, я. Ӧӧн пӧгін аны видеозапись итіп, пістің интернетке сығар саларға. Интернетте хакас тілі кӧп ползын. У меня вопрос есть, кроме того, что потом ещё будем. Скажите, пожалуйста, вот сейчас вот мы много обсуждаем с вами вместе, участвуем в совете по изданию книг, да, на хакасском языке. Ваше мнение, нужны двуязычные книги или всё-таки, вот сейчас мы с Ларисой Викторовной слушали про в далёком аале, да, и там вот вы говорите по-хакасски, что там, как всё, а русский перевод этого не доносит. Вообще вот этого совершенно, как будто я эту книгу читала не вашу, не ту книгу читала вообще. Такое ощущение. И когда наши библиотекари тут вышли с инициативой, мои коллеги, да, провели исследование, то есть запустили анкету по всем библиотекам, и на них отвечали наши жители. Опрашивали в основном хакасов, потому что, ну, читаем ли мы свои книги. И, конечно, я лично не питала иллюзий, что все ответят, мы все там ходим и берём эти книги, читаем. Очень низкий процент у нас книг, которые берут в библиотеке, читают. Очень много, значит, предложений о том, чтобы печаталось на двух языках с переводом. И там, в принципе, наверное, ту работу, которую библиотекари провели, может быть, её надо как-то использовать грамотно, потому что если мы будем не издавать, а пойдём по пути всё-таки двухязычного издания, мы совсем будем отступать и отступать. То есть, мне кажется, это просто в нашей политике по сохранению языка будут шаги назад. Ну, я так думаю. Может, я ошибаюсь, может, действительно на двух языках нужно. А кто будет читать там на хакасском, если они то же самое прочитали по-русски? Некогда. Ну, прочли, да, да. И уже понятно. Ну, немного ещё там выхватили на хакасском языке и побежали дальше. И тогда обаяние и сохранение именно вот такого языка, оно, наверное, утратится совершенно. Вот поэтому, когда мы вот обсуждаем там на двух языках, радуемся. Радоваться этому. Ну да, читатели есть же у нас разные, допустим, не знают, которые, кто-то хочет обучиться, например, да? Для таких людей такие издания очень полезны. Допустим, вот посмотрели, да, как на хакасском звучит, и перевод сразу. Могут, допустим, люди пользоваться этим в обучении языку. Я думаю, такие издания тоже нужны, но на хакасском языке без перевода обязательно надо издавать тоже очень много. Не надо всё переводить, понимаете? И всё перевести практически невозможно. Адекватный, стопроцентный перевод никогда нельзя сделать. Он всё равно будет субъективный, такой, скажем, да. Вот вы говорите «ырах», да, и у меня такая оплошность случилась, вот «Абылых хол». Я же читаю только оригиналы и не читала перевода. И когда я разбирала на филфаке с русскоязычными группами, вот эту пьесу разбирали, они прочитали русскоязычный вариант, а я разбираю на русском языке хакасоязычный вариант, я в ступор вошла, что они начитали-то? Потом я нашла этот перевод, прочитала. Я думаю, Михаил Еремеевич Кильчичаков с Массами, Червинским, с переводчиками согласился на такое. Думаю, ну ладно, это его дело, да? Потому что благодаря переводу пьесу во многих театрах поставили, как бы, да, и это тоже важно, да. Но я когда прочитала, там не хакасы, понимаете? Вот это образ мышления, менталитет этих молодых девушек, они совершенно не хакасские. А в хакасском варианте Михаил Еремеевич очень хорошо эти образы прорисовал. Это каждая фраза работает на культуру, понимаете? А в переводе этого нет. И поэтому, конечно, перевод — это дело очень осторожное, но очень важное тоже. И поэтому надо на хакасском больше издавать, стремиться, чтобы это было и переводилось, чтобы это были отдельные издания, можно, да, и, в общем. А вот современные молодые писатели есть те, кто прямо тоң тадар? Алексей Сагатаев, вот только его могу пока назвать, тоң тадар, пишущий на хакасском, думающий по-хакасски, и именно выросший в этой среде и умеющий вытянуть именно вот эти культурные важные моменты. Вот недавно обсуждали мы его пьесу, за которую он получил грант. Мы очень рады за него, Министерство культуры. 140 тысяч ему дали. Или дадут. И «Махачы ооллар», как школьники, только вот старшеклассники хакасы уходили на войну вместе со своим учителем. Классная пьеса. Если к 9 мая Саяна Ултургашева поставит, давайте сходим, посмотрим. И я на хакасском языке. И текст очень хороший, вот эти моменты Алексей тоже видит, он и рассказы пишет. «Чалғыс» рассказ он написал о сироте. И этот рассказ стал победителем Евразийского конкурса тюркоязычных писателей, и его опубликовали в Турции. В общем, ну вот Алексей такие шаги делает, и как-то вот надежда есть, что он каждым годом растёт, растёт. Я вижу, вот он драматургии, вот эти все позиции стал видеть, и молодец. Ну и есть ещё несколько молодых людей, которые делают первые шаги в поэзии, Карина Кулумаева, Татьяна Чепсаракова. Они с нами тоже в Инетеле работают, мы их как бы ведём с собой, там помогаем. Вот им очень помогают, я думаю, беседы о поэзии Сибдей Том, они постоянно там, ну, в такой непринуждённой среде, да, и, конечно, надо растить молодых. Если нас недавно, нас не сильно тревожит, что самому молодому поэту тогда оказался Сибдей Том, уже 50 лет, да, и, понимаете, это же очень страшно, когда нет пишущих. Сегодня писатель, ну, это тогда было ещё, теперь вот как бы молодая поросль. Благодаря Дому литераторов Надежда Афанасьевна каждый год возит их в литературный лагерь, как бы там они работают с писателями, уже маститыми, там, да, мы им лекции читаем, и чем только можем, их пичкаем всеми знаниями, всё равно это выстрелит потом, да, даст свои результаты. Ну, вот так, пока вот такая ситуация у нас. Андрей Серафимович хотел что-нибудь спросить, нет? Кӧмес чоохтанза чарир ба? Ага, может, Андрей Серафимович. Ниме, хайдағ даа чапсых кізі полды сейчас. И пілген полза, ӱгретчізің. Ниме. А хайди темаларны пу лекторийде, хайдағ темалар полча? Олар ам пу килчең чылда. Так, пістің, ну, февральда лекторий полар, пазох тілнің мындағ спецификазын, хайдағ-да, таң Мария Дмитриевна Чертыкова хығырар, таң кізінің чардыхтары, хайди адалчатхан, паза хайди таныхтапчатхан, кізі хылығын хайди даа кӧзітчеткен, андағ лексика хоостыра парар, я. Анаң февральда пістің лекция полар хамнарға чарыдылған. ХГУ-ның Артур Алексеевич Кыржинаков. Ол хаҷанох октябрьдаң ала тимненче, вот февральға ол, ниме, вот. Хамнардаңар хайдағ материаллар олар экспедицияда чыып алғаннар, и, в общем, вот андағ нимелерні паалап чоохтир, я. Анаң пазох пістің лекторий полар Хакасияның саблығ кізілеріне чарыдылған. Хайди дее пістің лекторий полар, ол уже выездной лекторий полар, пістің уже, ниме, чоохтас салғабыс, піске Миннацтранспорт пирер, я, аалларҷа чӧрерге, чааласхан писательлердеңер лекциялар полар пістің. Оларға чааласхан учёныйлардаңар хайди дее хакас тілінең паза орыс тілінең, хакас аалларҷа, орыс аалларҷа пар килерге, ниме, чоохтас салғабыс, андағ лекторий полар. А пу оларның чуртаста кӧбізі ам ниме, пу политика, экономика, наверное, тілдің. А мының алнында, я, кем пу, Михаил Кильчичаков, Моисей. Моисей Максимович Кильчичаков хакас тілінің, ниме, политикаларына чоохтаҷаң. Кӧп кізілер истеңнер аны. Чахсы поларҷых. Я, піди тілдеңні или фольклордың, или аразында нимес, а оларның чуртаста хайда чоох парча, ол нимелердеңер тілдең чоохта. Я, я. Тіл айландыра кирек. Вот кем, мин 25 чыл азыра, я, позым чирімде чуртабаам че. Ниме, алыптығ нымахтарны тутчаң, ниме, тутчаңзың, ниме, пу Библия осхас. Пірееде иирде киліп, аны хығырчазың. Молитва чіли. Тілді ундутпасха че. Я, я, я. Тоғындырарға. Я, я. Тілді тоғынминча, ол хат парча, ниме, хоть после дее сағынчатсаң, ниме, сағынып, и тілдең пір ниме полар. Чахсы чӧп, я. Я. Анаң ары ниме. Речевой аппарат, чтоб. Я, ниме, мин сағынчам, ол чахсы лекторий, мағат, может быть, ещё теманы кӧріп. Піс аны алғыдарбыс, минің пӧгін пар, пістің Красноярскта пар медицина наукаларының докторы, пу урологияның че, соңғы чыл сағыс пар, аны сурып пирерге, килзе Абаканда хакас тілінең лекция хығырып пирерге. О, андағ кізілерді, ниме, хығырып аларға. Капсардин Фёдор. Я, Капсардин. Я, я. Вот анда. Паза пу харах имҷілерінің больницазында анда пістің хакастар тоже тоғынчалар, я. Вот ол саринаң хакас тілінең піске лекциялар хығырып пирзіннер, вот анда. Вот піс аны, я, алғыдарбыс мының андар, я. Піс Леонид Горбатов, он же диссертацию защитил по традиционной медицине. На хакасском говорит великолепно, можно. Я, я. Вот аны да тартырбыс, я. Піске пӧгін полған пу лекторийні пастап аларға, и паза кемнердең піс чағын піди тоғынчабыс, оларны, ниме, соонаң пасха кізілерге сығып, уже пасха сфераларға, я, тоже олар лекторийде. Тем более, что піс аны, если ютуб сағынчабыс, анда пасха чирлерде чуртапчатхан пістің кізілер. Я, я. Оларның оңдай пар, кӧрер, оңдай полар, кӧріп одыртар олар, пазынарлар ещё, ниме. А видите, пістің чонның тілінде, я, чуртаста артыс халарға, ниме, тігі, мындағ ла лекторийдең нимес, анда кӧп пасха тоғыстар парарға кирек, я. Хайди мин тіпчем, прайзы позының огородында чахсы тяп полза, хыры чахсы пол парар же. Аннаңар аны идерге кирек. Я, я, я. Полған на кізінің огороды, полза нинҷе-нинҷе гектар, я, аның. Чизектер, я, илбек чазы пол парар, чахсы тоғын салған чазы, я. Итчең ниме кӧп. Итчең ниме кӧп пістің, я, аннаңар пу, вот, пу тоғыстың улуғ нимес чардығы. Аха. Сірер чоохтазар, полған на чонның, полған на чонны тиректерді пос харахтаң кӧрче. Ол хайди, генетикадаң хайди-да палғалыстығ алай. Чарир ба идӧк, кӧбізі ам тадарлар пасха чирлерде чуртапчалар. Анда тӧрепчелер палалар, и Хакасиязар анда чӧрерге киліспинче оларға. Анда, ну, ӧң тадарды ӧскір саларға чарир ба? Ол, хайди мин сағынчам, пілдістіг, я. Кізі ол культураның чардығы полып парча, хайдағ тілнең ол чоохтанча, сынында. Хайдағ тілнең ол сағынча, ол культураның чардығы. Кӧзідімге алза, піс ам пӱӱн, пілдістіг, я, тіпчелер, мы не знаем родного языка. Ну, хакас тілін кӧбінчеткенде. Олар орыс тілінең ӧскеннер, прай оларның родной тіллері тіпче, орыс тілі, я. Оларға чоохтирға кирек язык матери, язык отца, я, язык моего этноса или моего народа, я. Пілдістіг, кӧзідімге алза, пасха чирде ӧскеннернің, я. Кӧп нимені кізі оңарча тіл пастыра. Тілні пілбезе, культураны, мин сағынчам, чох, ӱттіре, піди оңарарға, пос чонның аразында чуртап, піди сизінерге чарирох полар, я, андағ оңдай парох, я. А пасха чирде пілдістіг, мин, анзы, наверное, Лариса Викторовна, ол орта чоохтап пирер, я. Пасха чирде чуртапчатхан кізі пу культураның чардығы полчатхан, хайди олар аны паалап полча поларлар. Чарир ба андағ кізі ӧскір саларға, кӧзідімге алза, Челябинскте чуртапча, чол тоң хакас кізі, я. Пессимист. Мин идӧк сағынчам. Андағ оңдай чох полар. Сағам сірер чоохтазар, тадарларның пространство тустаң улуғ палаҷаң, да? Сағам глобализация парча, чииттер хайди даа тус улуғ паларлар. Ол хайди, ол процесс же. Мында чоох парча полған на чонның кибірліг культуразынаңар. Пілдістіг, я? Ол алызармыздар. Ол пілдістіг, я, піс аны нинҷе хайраллибыс, я. Ол син кӧзідімге алза, вот мин кӧзідімге чоохтапчам Алексей Сагатаевтаңар. Ол пілдістіг, ол тоң хакас аалда ӧскен, ол позының тілін ӱттіре пілче, позының литература тоғыстарында ол идӧк кӧзідер. Хайди кибірлі пістің писательлер, вот мин чоохтаан хоостыра, ол танығларны прай кӧзіт салғаннар, я. А пілдістіг, кӧзідімге алза, Томскта орыс тілліг хакастар, андағ ох пӧзік чайаачы кізі полза, че орыс тілінең пазар, хайдағ даа нимелерні ол кӱстенер хығырып алып, я, кізілер чоохтаан хоостыра, кӧзідімге алза. Че мин сағынчам, че иди ӱттіре оларны кӧзіт полбас. Аннаңар тоң хакас кізі мында пу чирде тӧреерге кирек, я, мындағ ӧзерге кирек, я. Владислав Семёнович пір кӱнде чуртапча мында. Пір кӱнде чуртапча? Я, ол пір кӱнде чуртапча. Хайди пір кӱнде, ол кічігдең сығара чуртаан, 17 часха читіре. Тӧреен Новосибирскте. Іҷезінең хада. Іҷезі, абазынаң хада. Я, чуртаан. А ниме, іҷезі, абазы ол семья. Сӧбіреде полған. Я, ниме, пірдее хакас пір кӱнде чуртапчалар. Ну, тіл пілче чахсы. Талас, пір хати, мин хайда-да, кип чоох пасхам, пір чирде хайда-да. Пір хати талазыбысхас, кем чахсы пілче тіл. Аха. Мин аны, тіпчем, орыс тілінең тропинка, хакас тілінең хайди полар? Сарс хазых чол. Я, пір азых чолы. Сарс хазых чол. Пір азых чолы, тіпчем. Ну, иди полар, может. Анаң ол турып, тіпче, а син мағаа чоохтап пир. Орай тӧреен пиинің хулунчы хайди адалча? Хайдаң мин пілем. А пістің же палыхта, мында палых, иди прайзы, ӱс чахтың палыхтың аттары пар, пар ниме? Пар, пар, я. Анаң тіпче. Сарғы, сахчы. Хайди, хайди? Кӧрбе. Хулунах, орай тӧреен. А, кӧрбе, я. Я, кӧрбе. Кӧрбе ме? А ол пілче ноға. Іҷезі ветврач полған аның. Я, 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 я. И ол аны истіп, мині загнал сразу, ол полза. Ну, Бронислав Семёнович, ол уникум, потому что андағ кізілер, олар, исключение. Олар исключение из правил, орыстап чоохтаза. А вот пір азых чолдаңар пір ниме чоохтап пирем. Пір хати, 90 чылда, Степан Павловичті хада орайға читіре одырғысхан анда, пединститутта. Пірее 6 час, 10 часха чох чит парит полған, чай хызын. Ам сых килдіс, пу корпустың мында полған же, ниме. Тігі саринда, пу правительствоның турғанында, тӧрт оол парча. Оларны кӧріп алып тіпче. Алтай кізілері парирлар. Или чорыстар. Ну, хайдаң пілчезің? Наверное, сірернің студенттері. Тіпче, кӧр, хайди чоохтасчалар. А они идут друг за другом. Передний с задним разговаривают. То есть таёжные люди в одной дорожке привыкли ходить, там же в степи вот так строем. Если пістің кізілер полған полза, тіпче, тӧрт кізі піди турып алып парчыхтар. Вот тоже восприятие. Тайға кізілер, я. Я, я, я. Хынығ танығлар, я. Ну, я, во-первых, хочу сказать огромное спасибо, что Нина Семёновна на нашей базе открыла этот лекторий, потому что, когда она к нам пришла, ко мне пришла и сказала, говорит: «Хотим такой лекторий». Я ещё так настроилась пессимистически, думаю, многие тут начинали как-то, а потом соберутся два-три раза и уходят. Я благодарна тому, что вот вы нашли столько тем и столько проявили, ну как, в любом случае от лидера любого клуба, да, любого лектория очень много зависит от того, что насколько он целеустремлен, насколько он может вокруг себя собрать тех, кто вместе с ним мыслит, как она, и вдохновить, и собираться, и понимать эту миссию, и как-то её поднимать очень высоко. Я очень благодарна, что этот клуб у нас состоялся, и что он будет у нас жить. Также я хочу поблагодарить вас как нашего соорганизатора нашей конференции научно-практической, которая была совсем недавно и была посвящена столетию Кильчичакова Михаила Еремеевича, потому что без вашего вклада, Ларисы Викторовны, наверное, мы бы тут, библиотека, не смогли просто поднять этот уровень. Потому что благодаря вашим связям, вашему авторитету среди учёных, которые к нам приехали на ваше приглашение, на ваш авторитет, на ваши имена. Это тоже много для нас было, потому что и мы благодаря этому смогли попасть и в РИНЦ, и достойно там выглядеть, и наше издание там теперь есть, и мы туда с «Ада-Чир-Суу» входим. То есть огромное спасибо, что вот это есть надёжное плечо, и не просто такое плечо, которое в любой момент может, раз, вроде думаешь, плечо рядом, а его нет. Поэтому вот очень так надёжно с вами, спокойно. И я думаю, пусть ваша дорога всегда будет открыта, все ваши помыслы всегда будут такими же высокими, какие есть. И пусть ваш авторитет такой же будет уважаемый всеми нами, хакасами, которые мы здесь живём, таёжными или степными. Степными. Я таёжная, поэтому я понимаю, что я бы в линию шла и разговаривала так вот. Поэтому от нашей библиотеки новогодний подарок. Я думаю, что вот этот альбом будет. Хакасские книги, подумала, нелогично, у вас всё есть. Ну и сладкий подарок новогодний. Спасибо, спасибо огромное вашему клубу. Я, в свою очередь, хочу вас поблагодарить, что вы поддержали эту идею провести вот эту конференцию к столетию Кильчичакова. Мы рискнули. Я с 17-го года носилась, носилась, говорю, давайте международную конференцию проведём, никто меня не поддержал. Потом, в общем, вот и библиотека взялась вот эту идею осуществлять. И думаю, конечно, прошло всё достойно, конечно, хорошо. И, понимаете, вот как-то я где-то сгоряча сказала, говорю, понимаете, в день столетия Кильчичакова мы с вами живём. Давайте сделаем эту конференцию в конце концов. Спасибо вам, и я думаю, что пусть всё, что с вами происходит, происходит на благо нашей Хакасии. Ой, алғыс ползын. Растите, алғыс ползын, и мы вас очень уважаем и надеемся, что всё у вас было хорошо. Нина Семёновна, я тоже хотела бы добавить от имени Ой, как-то неожиданно. Вы у нас воин маленький, но очень крепкий и сильный. Пусть это служит вам оберегом. Ой, Лариса Викторовна, спасибо. Ну, вообще, я пришла работать сегодня, но такой, алғыс ползын, аха. Килген ӱчӱн, я. Пірее ниме хоза, сағыс пірее хозылған полза, идӧк алғыс ползын сірерге, я, кил турыңар. Пастағы, ӱзінҷі субботада пістің лекторий полча. Таныстарыңар, чоохтаңар, ютубта кӧріңер пісті, я. Чох, хынза чарым ещё. Ну, ниме, пу пӱӱнгі нимені піди сынап та пілбинчем хайди сірер, но минің харах чазым сала сачадып сотыдым полған. Ниме, пу хайди чоғын иткен чізе, пӱдірген. Пу мындағ нимелерді, таңмалығ нимелерді пістің литературада піди чӱрек салып, хайди дее хан хайнатып, Нина алай даа чоохтапча. Пірдеезінең андағ чоох испеем. Конечно, пістің специалисттер пар, кӧп, мағат олар ӱгренчелер, ӱгретчелер, я. Но кізінің харах чазын сығара, кӧбізі дее чоохтап полбинчалар. Нина чоохтапча, піди морсынчам, конечно. И методология саринаң алза, хандыра тӧстег. Пістің литературазар чарабас кӧрерге идеология саринаң. Идеология пір тіл. И прай тіл саринаң, прай хозымыздаң пір кізіні дее тастирға чарабас. Ол самый хандыра тӧстег. Че, алғыс ползын. Алғыс ползын, аха, че. Че, алғыс ползын. Ой, сірерге алғыс ползын. Марина Эльдеровна пір чыл пістің тоже тоғынча, удурлапча пісті, прай полысча піске, пірерге алғыс ползын пістің, ниме, хачыбыс полча лекторийде, аха, сірерге алғыс ползын. Сом идібізерлер. А, я, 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 я. Ол прайзы пір тур. Чӱрек тибірезерге. Молодёжь тоже потом будет вспоминать о нас. Иди сюда, давай. Кемнің? Минің телефон. А. Можно WhatsApp? Так, сірер киліңер, ам пістің сурығзар, пістің нештатный сотрудник. Библиотекаға чё там тоже кирек. А нам тоже уже пишем какое-то всё время. Ну, с этим нам освещается. Боком не приглядывает. Кто страннее, кто наоборот. Думаю, когда чик будет.